Цхьа дийнахь Ӏумар ибн Хаттаб, радияллаху Ӏанху, цуьнан заманахь хьаьж деш, тӀаваф деш, хьаьжцӀа гондахь цхьа стаг вевнера цуьнан, шен нана гий а йоьллина. Шен гихь нана а йолуш, гонаш дохуш лаьтташ, воьдуш. И гонаш бохуш волчу стаго шен тӀаваф дина ваьлча, Ӏумаре хаьттинера: «Я Ӏумар, шен ненан хьакъ дӀаделлий те, хӀара шен нана гихь лелош ву-кх ша кхуза хьаьжцӀа?» «Валлахи, кху хьаьжцӀана новкъа тӀехь ахь и дӀасайигча, кху хьаьжцӀана ахь тӀаваф дайтича, со хьайн нене гий йоьллина, и елла дӀаяллалц йисина хан чу ахь и гихь лелийча, хьо вечу дийнахь цо цкъа а доккхуш шен кийрара хьо охьаволчунна цунна хилла долчу лазарх цхьа Ӏозаделла цуьнан кийрара даьлча, а меха ма дац ахь динарг». Ӏумар ибн Хаттаб, радияллаху Ӏанху, иза вай наной гий боьхкина лелаш дац вай. И гий йоьллина ахь лелийча, хьо цкъа а кхочур волуш вац хьайн нанас хьуна динчу совгӀате. Амма хьо деца-ненаца вон хилахь, الجزاء من جنس العمل. Бекхам ахь динчуьнца хир бу. Хьуна фитратехь дукха везаш хила болуш болу хьан доьзал, кхана Ӏуьйре хьайн мостагӀа хилча охьакхалла.